Kardom, talk show on Sixth Schedule lapen Autonomous State labangso show along live nangkelangdun akorte lapen ingjir do-an aphan neli ahin pen kardom pajir-iklo. Neli men ke Angtong Ingti lapen piningve labangso ingdeng 200 pini an ke nangkechoklo, itum ning arong alam. Ha isi angdeng pen nangkecheng pini an ke ingdeng 200 an nangkepleng lake ang-i bubrup kachepaduk pen pachun nangtheklo. Lasi labangso ning karong me alam dothulang. Labangso ingdeng 200 kapachok along ilitum arsikpik akenangsot alam election mate democratic adet along ke lake isi aron lo. Labangso apor ahutsi ilitum labangso 200 angdeng ke pilonglo, isi lata ning karongpik nangchelam. Lasi labangso angdeng along piningve neli karjuponji abangphu lo, lasi labangso ningve nangchetongdun abangphu atum aphan neli aphrangsi pachiniponlang. Piningve kanu kaprek kali, labangphli ta ilitum candidates lo, la candidates mate pharman abangphu, ilitum aphan neli pachiniponpo. Kechengsi abangke Diphu LA along pen APHLC asong pen kachetoidun akehai J I Kathar. Alangli aphan ta chiri pajir-iklo. Kardom. Adunthu abangke akehai Samson Teron, alangli ke Bokajan mate Inghan adong ILA pen a candidate lo. Kardom, kardom. Chiri pajir-iklo alangli aphan ta. Lapen adunthu abangke Howraghat mate Howraghat LA along pen a candidate akehai Suren Kramsa. Kardom dei ho. Lapen Vothatlangso mate Baithalangso a constituency pen a candidate akehai Bikram Hanse. Kardom. Alanglitum aphan ta chiri pajir-iklo. Lasi ilitum apor pen nonipin pen alanglitum aphan hirjume pajirdet pen ilitum piningve election aphuthak abang kachingki itum arsikjit pen itum chingki chethanponlonang lapen nangkelangdun lapen nangkarjudun atum aphan setame amek ano cheperekre pin pen nangkarjudunji aphan si choningri-iklo. Athema election mate kilik lake ilitum along ningkan 5 pen batai isi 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 apor vangchok. Ilitum batai la ningkan 5 angbong pen ilitum jongsi ilitum kangvai kechokchedet berpeng pulotangte ningkan 5 ke ilitum aphan ke akechokche amonit si nangcharipo. Lasi thekre si latum pulo election ke lake ilitum tangka maha kachorekji mate ihin ihin dun pen kehangdunji lapuson apor kali. Election pulotangte lake kachingvai apor pusi bang thekre si atum pulo. Kachingvai nangji kopilo? Komat akamatha si akechok. Komat akamatha pensi ilitum aphan nangraikompo, lapuson kamatha kachingvai apor lo. Lasi apor pen nonipin pen neli kechengsi Diphu LA a candidate akehai J I Kathar, IAS retired, alangliphan si neli arjuponpo. Diphu LA along non candidates ilitum theklonglo. Akehai Sum Ronghang lapen jasemetpet dang Bidya Sing Engleng. Alanglitum si jasemetpet nangli ahin pen chethanponpo. Kangtang kring nangli kachethan nangji ke akehai Sum Ronghang lapen Bidya Sing Engleng. Ta neli ketheklong ma lapu helo, Bidya Sing Engleng lapen Sum Ronghang. Alanglitum ke a party le puchelar piran lo. Congress along pen Bidya Sing Engleng abang halapu BJP along dunlo, lapen BJP along kedobom, kangnibom a minister akehai Sum Ronghang abang lapu Congress along chevangthulo. Lasi neli ketheklong abangke alanglitum along kamatha lapuson thangta ave, a principles, ideology mate isi akamatha ke thangta ave, archok ave. Konatma avarsai kelong, konatma kanglum halapusi latum ke dopo, lapuson thang. Lasi laso along nangli kopisi kamatha ma, lapen ladak election atum mon kopuson son nangli kachingki deng pulotangte. Alam kadokave aphanta kardom pilo kecheng pen. Lapen laso alam nangkarjuhor apot alangliphan chorolo Angtong Ingti aphan. Ahok alam lo lake ajahak atum pulo politics ke ek sona pata pule. Pini do pen, pini isi a party penap, isi a party penap, isi ajahak atum pen jirpopo, pini ajahak atum pensi jirpopo. Labangke lake hala nelitum, ilitum kachinidamji ke, lake ilitum tribe atum, ilitum backward akhei, paphihup lang akhei atum aphan ke lake, laso alam ke ilitum deng un-e. Athema ilitum ke edet si kacherai nangji, lapen edet kacherai, lapen amonit ta kacherai nangji. Kacherai chot kali latum aphan angsong anatthu kepon nangji, kerung pon nangji. Anke lake Pini lapu pondet, penap lapu pondet pule ke me kali, pen pini varchor, penap enthudet pule ke me kali labang ke. Laso abang ke lake action apatta pu abang ke lake hala bang kapaphrang tang atum aphan, halatum aning kehang, halatum la government kachari long helo a main objective lo, a main akemang lo, kemang binong lo pu atum aphan chot lake. Government ke kachari long nangji lahenlo. Pu pen le chari tame, pu pen le chari tame pu abang. Amonit atum aphan thangta nahok he, athema latum ke ini ta paphrang-et lo. Non ilitum abang ke lapu kalidet. Lapusi nelitum kachini abang ke, ilitum kaprek dam ke lahen. Hala BJP pen, Congress pen, ba akaprek National Party pen keprek dam ke lahen. Itum APHLC ba regional party atum ke lake ilitum Karbi Anglong, Karbi Anglong, North Cachar Hills backward piklo, amonit atum ta aphai ta percentage anat a pharo angbong pen pule langdamlote jum ong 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 lo, athema bang akhei atum kevang nodak atum, alanglitum kevang aron ateng pen ke nangkelut longle atum aphan nangpapilut long varet lo, lapen ilitum ke non kevir anatthusi dambomlo. Lapotsi ilitum abang ke regional party APHLC pen kelangdam nangji abang ke ilitum ke chelarnolo, la Karbi lapen Inglong arat atum, Scheduled Tribe atum aphan an rungkok un-e tik lapen adet ta papaphrang un-e tik ke ilitum ke la isi a-party alongsi dover nangpo, la isi akemang abangsi klemver nangpo. Hala APHLC pen, hala Congress pen BJP atum ason kali. Halatum abang ke komatsi ruling party lo ma hala pudun nangji puchot anat lake. Power abang jakong mane kachari dia jakong tum thip long nangji puchot anat lake. Kachari pon ninghok le pon tame pu abang. Ilitum abang ke pu kali. Ka ninghok le pon nangne itum abang ke. Lake pon nangji ke Inglong aso atum aphan lapen itum adet la Sixth Schedule pen ilitum aphan nangkerai tang adet laso Sixth Schedule aron pen itum aphan papaphrang pon nangji. Pen la un-e tik ke labangso akemang abangsi itum abang dover nangpo, lahelo keprek adim abang. Nangli kipu tama pen, pulo tangte, halatum keklem kedam ke komat aphansi keklem pima, komat apharman ma, komat aphansi raikom si ma thangta klardak ave. Klardak ave, halatum latum abang ke. Ani kehang abang ke, election abang haibom nangpo, chari longbom nangpo lapu-an det. Lapu-an anat. Lasi itum hala jasemet pet a vote bank abang ke neli kachini ateng pulo tangte latum ke hala KCSO, KPSO atum si chikilo. Lasi lason kachikilo ephrang an mo kevangji arni an latum aphan si chikibom nangpo tangte lake virdetpo bo lake. Nangli kachini. Lake virdetpo, la virdetji pu. Keche atum aphansi chiki nangverji pulo tangte virdetji pu aphansi Sixth Schedule nangkepi. Sixth Schedule nangkepi ke keche atum aphan chiki jokphlotji aphan. Ilitum voting a-power, vote kepi a-power, political power ta ilitum along dosi emethang atum aphansi chiki nangji pu aphansi la Sixth Schedule nangkepi. Anke non jongsi hala BJP pen Congress atum National Party atum kipu ateng, ake-ong bang dopik dopik million million atum aphai ake-ong atum bang adet ta do, amethang asadhin adet ta dothulang ajahak atum ke. For example, ilitum Bangladesh ta independent adet lata, sadhin adet, Nepal ta independent adet, lason kedo atum aphansi ako itum kerapdunthu nangji pulote lake itum therak meme alam lake. Lasi ilitum ke emethang adet ta ave, la detso, la Sixth Schedule pen ilitum aphan Constitution aso nangpilo, la adet aso nangkimpilo, ilitum aphan halatum pen itum chebaidun un-edetji apotsi, ilitum angbongsi political power ta do nangji pusi ilitum aphan nangkepi, ilitum angbongsi chiki nangji pu aphan lake. Lasi hala non National Party atum abang ke lapu kali, bang atum aphan le chiki dam tame pu, political power ta ha bang aphan le pidet tame. Athema political power kepi pulote non bisar alam, BJP a-candidate haidetpo, amonit ke Karbi, kapehaiji atum abang ke keche atumsi pehaiji, Karbi Inglong aso le pehaiji kali. Lalote lake amonit si arje si Karbi chotlo lake, amen si Karbi chotlo. a-MLA ke hala a-political power ke lake keche atum a-political power lo hala abang ke. Ini nang jokon ante. Ante kachiki ke keche aphansi chiki pulotangte, keklem tu latum apharman aphan lo bon. Kalang lo, lake athema, nangrapdunnon poma nangrapdundet ma turphit ke chokche de mati lake pap ta pap la abang ke. Unji ahok lo, bojat eng amonit, gunda atum asonte lake unji, lake klemdet meji, si alomso aphansi un ta unchotji, ako ason ke klem kertang. La apotsi itum vote pen jongsi, keche atum a-vote pen jongsi kehailo pulotangte lake keche atum aphansi klem ta klem nangpo. Sakori ta halatum aphan lo kepi nangpo. Kedo-an development akam ta halatumsi, ke halatum aphansi klempi paphrang nangpo lapu. Anke ilitum inglong aso atum abang ke lake kevirdunlo, ilitum ke kangbodunloklo kecheplangpo. Congress ta lo, BJP ta lo, lake National Party atum alam abang lo, lake keche atumsi latum aphan pehaiji. Lahelo. Lasi dak Diphu LA pen candidate kehai J I Kathar alangli kaningje alam atum klardak pen chinilo. Lasi BJP pen Congress kachotodun a-candidate Som Ronghang lapen Bidya Sing Engleng alangli kamatha lapen J I Kathar kamatha kopisi keprek ma pu abang ke thihek pen kachini nangji abang lapu helo. Som Ronghang kehai lapen Bidya Sing Engleng kehai alangtum kamatha ke hini ta kacheprek ave. Kacheprek ave athe abang ke la banghini a-candidate ta National Party pensi chotodunlo lapen latum akamatha kachiki ke lake keche a-vote, kebe a-vote aphansi chikilo. Pulotangte keche kebe aphansi chikibompo lapen latum apharmansi klempibompo. Laso kacheprek ave ajoinesi BJP pen Congress abang ke latum ke chedam chedang un. Asap ta latum ke akechak na ave lapuson helo itum, Kacheprek ave. J I Kathar pen kethanpon ke lasi la ihin anat ke Bidya Sing Engleng lapen Som Ronghang kamatha, ihin anat ke J I Kathar kamatha. Ladak helo keprek ke lasi Diphu LA voters atum kamatha nangji jasemet pet ke lahelo. Adun thu neli damthupo. Bokajan mate Inghan Adong constituency along APHLC candidate akehai Samson Teron. Non neli ketheklong pulotangte Bokajan mate Inghan Adong constituency along suluk sodak, suluk sodak alam ke lahelo. Haladak jasemet pet abang ke non arat atum ke party alam abang ke aphi bikoksi non abang ke akehai Numal Momin. Numal Momin akamatha henopik pusi pulo. Lasi ajahak atum nang pulo anti Karbi, ajahak atum nang pulo anti tribal, ajahak atum nang pulo pro non tribal lapusonsi pulo he. Lapen atumi het, atumi tumi dik het dak Diphu rongsopi, hithi angbong mat Divide 365 pen dak lamthama pedolo. Lamthama kedo ahut sitame hala lamthama dobom ahut KSA songja atum hala Numal Momin abang arlo arlo pen, arlo arlo pen isi governor aphan tokjoi alo. Di, hala dak abang ke 244A abang ke aphi bikoksi 244(2) pide Regional Council la inglong aso tong tong kethak iji aphan laso abidi alo si dak kipi ala angthek dolo. Labangso alo BJP atum aphan ron nangkrai lo ladak lamthama kedo ahut masi. Sita BJP atum ot ot ahe laso alo arum si peklo la. Lapuson lo he. Lasi nangli kamatha ateng pulotangte akehai Numal Momin ke lake anti tribal lo ke. Nangli matha ateng ke. Kalang. Ma nangli kaprek kamene matha dolang ma. Kalang, anti tribal. Kalang. Athe alangli inut tribal pulotangte jasemet constitution along kopisi kedo ma lasi klem aphrang ni. Athe 244A henlo heart and soul di, itum inglong akhei ma kemang ke pen Karbi atum jasemet. Lasi 244A abangsi kehang panersip si la jongsi chundetlo pulotangte khei so do ma la isi a-provision. Sixth Schedule along ta dolo. Laso provision abang ke klempon nangji ma pusi neli matha dam. Athe alangphan non itum lang nang. Alang non Bokajan LA pen kethur ke komat quota pen lo. Lake Scheduled Tribe a-quota pen lo mati di. Alang MLA kacheplang ke. Non son Jorhat, Golaghat pen le alangli kaprek a-district pen le thur puson tel. Alangtum Garo atum a-population ke suri hini suri thom bak si do. Alangli MLA a-candidate cheman un-edetji. Lasi itum la Sixth Schedule ateng pen alangliphan reserve quota lo, non ke MLA lasi. Labangso a-reserve a-quota alangli kelong ke aning arong, aning arong pin nangji ma pusi neli matha dam. Lasi lason anghoi kelong pen ajok, mane itum aphan la Autonomous State labangso 244A, mane Sixth Schedule labangso aron alo along kopisi ketok ma, halabangsi aphrangsi pa-implement nangji ma pusi neli matha dam. Non abang ke alangli abang ke 244A abang ke bikoksi Article 244(2) labang Indian Constitution along itum langdamte theklong lake Scheduled and Tribal Area pusi klardak pangdak ketok. Lasi ilitum emethang aphrangsi akeng charjapdet nanglang. Athema itum 244A le longloklo pu tangte itum autonomy longpo, penang an itum dak, itum Karbi mate la atiri pilo hedi, itum majority pu ilitum pudam nang. Athema akhei abangke itum charjap thekpo, lapen khei aso atum anta itum langpon thekpo. Lahelo lasi alangli lason, non abangke 244A abangke bikoksi 244(2) hangrong abangke lake inglong akhei angbong isi akethak lo lake. Divide and rule pu hedi ho. Lasi kepatum chomji aphan la, kepatum pronji aphan abangsi alangli lason klemrong. Athak lasi ke, athak ke hala inglong aso atum ta ning arong meme lo. Ning arong meme lo. Ahokpet abangke. Ahokpet abangke. Hala. Isi example le pidampo. Asarbura abangke, isi sarpik lo, isi example le pidampo. Amoi chingki pon asarbura aphansi, sangkotel isi kepaponpo ya lo non abangke. Lasi ilitum aphan abangke nangbikoksi, hala kaprek kaprek khei aso atum aphansi, lason ajakong nangpipo, lason ajakong nangpipo pu kepaludam alam abangke. Kalang. Lasi itum 244A implement detlo pulo tangte itum khei aso atum anta ison dak avarsai kipiponji ta aron do lapen itum pipon lote labangke integrity di kaprek kaprek inglong akhei atum anta mane Karbi Anglong alongsi dopo lapen cheborhet pensi dopo lapen itum tribes atum an abangke itum renglongpo. Kalang. Pulo tangte nangli kipudamji alam abangke, Numal Momin kehai abangke, athak abangke, inglong aso atum aphan aning barong kronang pusi matha, lasonsi pamathalo. Ata arlok arlo lapusonsi, ithapdamlo. Seta abinong abangke alangli ke, inglong aso atum angbong kapachingrumpet thekthe aphan, integrity paveji aphansi, son klemlo ke di. Ata isi alam nangliphan kabi dolang. Numal Momin lapu-an akangtanglo, lapu-an akangtanglo dak Team Karbi Anglong atum seta nangliphan pisun un-edetlo ke di. Ya, ticket abangke alangli longbinlo. Longbinlo, lasi dak Numal Momin lapu-an akangtang pulo tangte, lapu-an akangtang pulo ingtangpiklo. Pisun un-edetlo ke di. Ingtangpiklo. Te lapu-an akangtang alangli jongsi ajakong do pulo tangte, inglong aso atum aphan dak Karbi Anglong Autonomous Council along aningkan pho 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 aphi dak election dopo, haipo, charipo, asitin asorkar atum ta. Te halaso ahut nominated members keponji ke bangphli kali pon un. Pulo tangte hala bangphli along ke inglong aso atum aphan dak anghoi pekpon me ke ante. Kalang. Pekpon pe ke di. Pekpon. Lata isi angthek lo ma nangli matha ateng te lake. Inglong aso atum aphan kanghon angthek lo ma nangli matha ateng te. Kalang lo, la isi pen ke inglong aso atum aphan kanghon angthek lo lapen isi abangke kopi pusi nominated MAC ta pon un-edet ma ke lahenlo. National political party pulo tangte IM konane di dak Dispur along inut tot chimdui, lapen inut abang hadak, Delhi tot chimdui. Lasi halatum kopisi kapinphan ma Numal Momin ta lasi kroinei. Lapen la Team Karbi Anglong ta halatum alamsi kroinei. The so-called kopilo ma itum pu-i high command. Lasi amethang aning le khei aphan chinghonji pusita hala high command kopisi latum aphan kipu ma halaso alamsi latum deng nangkok Numal Momin ta. Ba Team Karbi Anglong atum ta. Latum alam jongsi arjuje pulo tangte, anghoi pen pasunpo pu, lapuson arlo kether dopo, lapen next abangke nangphan ticket nangpipe pu tahai po mene, lapen next abangke nang party pensi nang expel pu tahai do. Lasi lason kether mek dokok. Lasi national party along kedun ke ilitum asonson, tribe atum asonson kedun ke lake applicable kali pusi ne pudam. Athema ilitum kaiketa chimathanei, itum ke armu ta kom he, itum kaita chethanlo Karbi atum ke 44% vet. Inglong akhei kadokave pangrumpet 54 ne 56% ta do-i at present. Lasi, laso a-inglong akhei aphansi itum chelang cholo pulo tangte itum, political science along ta thok ketok ta dolo, national party pen, regional party kacheprek. Dei, regional party pulo tangte itum isi alongri aphansi, ba isi akhei aphansi, like tribe atum aphansi itum chelang longpo, lapen isi integrity dopo kaike sitame isi, kachedam kachevang punon, lapen kachingthur avarsai punon, lapen itum kopisi jakong constitution along nangkepi ma hala abangke itum implement pon unpo. Kali pulo tangte itum national party alongsi ka-involve dunsi itum kadokave India kethe kebi ko-an ma, kebe keche atum aphan lang pon-e pulote kopulo. Aphrangsi methang keng charjap nanglang, lapen itum jakong lo do nanglang. Lasi neli kachiningri abangke lahenlo. BJP along kedo Karbi tame, lapen, Communist along kedo Karbi atum tame, lapen Congress along kedo Karbi atum an tame, alangtum Karbi aphan jongsi chinghon, ba tribe atum aphan jongsi chinghon pulo tangte alangtum methang methang respective di political party pen che-o bo asonte pusi neli chiningri dam. La-an lo tangte itum akemang state punon, la Sixth Schedule along kopisi do ma ka-implementation part an tame itum implement unpo, lapen itum akhei tame rengdunpo. Pulo tangte ladak Bokajan ma Semson Teron. Pulo tangte Doctor Numal Momin. Doctor Numal Momin ke lake anti-tribal. Anti tribal pulotangte inglong aso aphan kelangselet mate kekroikre abang, kanghon thekthe abang. Lapu-an amonit lo. Lapen angthek abang ke lahelo, alangli inglong aso atum aphan kanghon chepaklangji pulotangte dak Karbi Anglong Autonomous Council along sitame inghoi phli ke nominated member ke pon un. Sitame ladak abang ke keche kebe atum aphansi nominated member ke aningkanvang ta ponlo. Sita numon nomin asi ave. Lapen Congress a-party pen asi ave. Avelo, kaita. Angthek abang ke lahelo, Congress lapen BJP la songni atum kamatha ke isivet lo. Athak abang ke inglong aso atum aphan kanghon kachepaklangji aphan. Sangprot kipi avo amek ingthok kosonsi non nangmanlo. Vote bank komat party, a political party atum lo keklem kaita. Lake itum lang nami pulotangte phurkimo ingchap dai pulote lake Congress a-party atum alo. Alangtum konane angmum keding atum aphan, han katiki atum aphan ningkan hini thom dopo, latum aphan fraud pen, bidi kanglim pen voter list along methap thot po. Alanglitum kaike kachepahai verji aphan ta. Akeheno akam le klemnon, corruption le klemnon, kopima jong akeheno akam mane bit klem jap sitame kaike ta anghoi aphan kacheprotect verji aphan latum abang ke vote bank politics pusi latum abang kipudamlo. Lasi non apor abang ke pilo cheplang thu ke, alanglitum aphan abang kebe keche atum abang non ke majority lo, voters atum ke majority lo non ke. Lasi a candidate abang Karbi aphan ingvai pidet lo non ke. Karbi atum thur sita non ke national party pu ta hai hai detji. Lasi ilitum APHLC pen ke lasi electoral roll thanai pu itum ke kaike ta kipuver ke la kalilo. In future non dak ke Bokajan si problem lang, Diphu ta problem nang dopo, Howraghat ta problem nang dopo, lapen Vothatlangso ta a problem nang dovekpo, laso problem nang ke. Jongsi itum la electoral roll mate voter list jongsi kebe keche atum aphan thapon bom lang, Sixth Schedule ateng pen implement me, lapen longle patta ta pi bom lang, boreng avar sai ta pi bom lang pulotangte ilitum ke konatsi future ke itum kevangjilang arni ke itum kerengjilang Karbi atum ke. Lasi la Bokajan along ta, nang Hanadong along ta laso a problem abang ke non nang dolo, lapen pinangan atum puthu, Congress atum ta, netum nangpahai lote, mane BJP aphan ke netum bimuchot pusi alangtum kachipu he, kachero alam ke lake. BJP aphan ke netum bimuchot, netum secular muchot pu ta do ha dialogue atum ta. Lake secular pusitame, secular pen akaprek sitame, Constitution ateng ke latum aphan ke non le anghoi pithudet seta Sixth Schedule ateng pen klemkledetji. Kosonsi klempo? Klemlo pulotangte ha Delhi kedo, konane dak state kedo a high command atum ke itum aphan lake asapso ta Sixth Schedule ke nangpolongledet ke. Pahai seta, pahai dun nak le pu. Pusi top chim le pu, ningkan pho ke lapusi padam. Lapu neli ta pudun ingtung. Labang ke. BJP atum apar Congress atum memuchot pu le hedi. Seta non ke dukur BJP atum Congress aisi ke. Aphrang ke, ningkan isi aphrang ke di. Anke latum ok avi aning ke jatpet bom lang ke ante. Anke athik thekte non chiklo jon jon ni aphi ke ako Congress dunthu ke atum ne pilo ne ke cheplangji ke latum abang ke. Lake aning le chelarle te lake a party chelar chot ke lapu ichon thot, ichon thot ke thangta le avelo itum aphan. Athepi alam abang ke, athepi alam abang ke, non BJP a candidate Numal Momin pen anparta Congress a candidate si memuchotji pu ining kachethe ke lake, chethe jongjong chotlo pu lake. Thang a kerap ya kita pu ining nang keteng petang ke. Lasi Numal Momin lake anti tribal mate inglong aso aphan aning dokde abangphu aphan jongsi peremji pulotangte, anghoi pen terekji pulotangte APHLC akamatha, te nangli kamatha aphansi hadak a voters mate vote kejok atum kroi nangpo, lalo ke di. Kalang lo lasi, kachiningrilo la constituency throk lo dak, Duarbagori, Nilip, Deopani, Hidiso, Sarupathar lo, lapen Inghanadong, lapen Borjan. La throk a constituency arat atum aphan ta neli chiningri padikrim lo, lasi APHLC aphan jongsi itum Karbi akhei mate inglong akhei atum jongsi reng nanglang, lapen kevangjilang arni jongsi itum akhei ta khei kangthim pu chipu chot ma la population ke tumphron tumphron lote chokchedeji apot, khei reng nangji pulo tangte neli chiningrilo, la APHLC aphansi vote pira pahai pen itum assembly along punon sitame itum lam dam ningje dunpo, lapen jongsi autonomous state lapen Sixth Schedule aputhak tame nangpa-implement me pulo tangte netum ke non ta pulo, lapen mo ta pupo, lake netum ke che-resign det pu lake. Choro lo. Lapen non adunthu neli karjuponji pu abang ke, kehai Suren Kramsa, abarim Karbi Lammet Amei along ameiphu lo. Lapen non Howraghat along candidate lo. Alangliphan karjuponji pu abang lapulo. Den arong along, nangli ta Den Arong asor matlo. Den Arong along Amit Shah kevang ahut Hemprek nangpipo pu amen pen nangli hidi mata sur labang ilitum hadak aklong kelang dam ateng pen kelong tangte. Nangli longle along masi sur phin phin sur bang bang si haladak arlong kethok. Nangli longle kalilo, kaprek kaprek kalilo, ta nang ta song bok inglulo. Alongle sur laplo, hidi longle sur lap, arlong kethok tir dak tir laplo. Mo arve nangklolo, lo tangte hadak hidi ta sok ta di kini, di kino ni lapu-an nangdenglo. Nangli hadak meeting nangdiji, mei nangdiji pu nangli thang kekham khe avedet ke Hemprek longji mene pu ta nangli ta ning thedun dolo. Lapu-an angdeng kethe ke. Laso ajoine si nangli ta thang nangpudetlo. Seta aphi ke Hemprek alam ke thangnat ta avedetlo. Ante non akehai Dorsing Ronghang ke kopi athe pensi dak election kechedamdunpo. Haladak ke Amit Shah Home Minister ke Hemprek alam ke ningjedet. Laso aphuthak nangli ahin pen nangli lam than-ik tha. Neli mena ta ning rong le. Hemprek kelongdetpo bon pans neli matha ta. Athe la kisi kedang ateng te di Hemprek long-etlo pu-an ateng an mati theklong ateng ke di. Hala jong la current ajo pakka ta kam chethelo. Lasi ning kethepiklo je madu le van hethe ta BJP ke van van bon kudang. Lapulo pulo jang laso autonomous state jong latum ke vanlo pulote neli bang ta APHLC along ta dundelo chaplo. Kudang le ning ronglo. Lasi la neli hidi mata sur pon le hedi. Nang sur pon la kesur sek ta mathalo. Jonglo. Hemprek longlok te la neli hidi damlong choke. Thang lam le. Ning rong le. Ta bang Hemprek nangpipo damdetlo apot neli hidi dam chot ta kali har rong ahidi ta nang-enlaplo pano neli matha bang ta. Hemprek longji pulote. Longji pulote. Duthulang pulote hal pu tang thong le nangkut ta ta. Ning ta rong rong le bang ta. Lasi neli ta ke Amit Shah vangpo pu arni bang thu ke kevang tong ong te pupedetlo. Pini ke Hemprek kelongpo lo pulo mati alam bang dati. Ha komantu pen de ilitum kachesong kachesong bang ke Hemprek longji mene pulo mati hoti. Seta laso neli ta penang ke ajibun ton hedi. Ama neli ko tong bang thong mal ho pulo hedi bang ke. Mane arjulong dal mati Hemprek alam bang de. Lasi avedetlo. Arjulongledetlo mane bang ningje de. Kaningje thu te bang kaprek kaprek alam. Nangtum la han le chuti ki noi tangho, pile pangreng noi tangho, phak le pangreng noi tangho. Oh, lapuson, lapuson lasi bang ningje thurong le. Amat neli nu abang ta phiong thong jalo. Avede ini theklong ateng pule de neli hidi nelo. Laso alam lo. Lasi hedi, lasi neli matha le hedi, neli kati tebar joy amat neli hem dai chedampo pusi mathalo. Ningje chedamdetlo de. Amat laso apor ahut bang ke la arlo kedo atum mukha anta penang dolo mati hedi latum mukha ta kevang si kevang asonsi manlo. Amatsi neli bang ke ning oi si amat hem chevangji le. Hem chevangjuilo lasi, ini ilitum aphan nangchepaklangsi, Karbi akhei aphan puchotlo, BJP atum ta hedi. Seta akam keklem abang ke lason pu. Puta laso aphrang ta asap sap ke chini ke. Sitame anke latum abang ke ilitum ke ningjever. Ilitum a-slogan ateng abang ke abang ke kali ke mati. Ilitum a-slogan abang ke no autonomous state, no rest pu si pu mati. Halatum slogan abang ke lapu de la RSS pu slogan atum abang ke. Halatum abang ke ST, SC murdabad pu mati di. SC, ST go back pu mati di. Lapu-an si ilitum aphan nangkipu pulo tangte ilitum a-Karbi atum abang ke pichoi si la BJP atum along le ilitum ta la ma. Lake klemdun thore ma. Kopi ahok si kipidun thore nang lama. Lason le he. Lasonsi abang ke ningje. Tapi ako isi abang ke lapu-an ho. Ate isi dak pen cherap pu kalidet ta ningjedet to he di. Latum ke ningje alam ke lason mati ho. UCC pu do ho. Uniform Civil Code. Lason do mati di. Te la Uniform Civil Code along ke kopi do mati pu ho. One nation, one language, one nation, one religion pu an mati. Lason lo pulote kadokave ta Hindu lap nangpo. Kadokave ta alam ta Hindi ansi nangpo. Karbi alam ta ningje longlelo. Akaprek alam ke than nanglo. Lapulo mati. Lapuson pulote ilitum ke kroi si un-edetji. Lasi latum aphan ke ning chethe nangji pu abang ke neli theklonglo, aphrang pen theklonglo. Lapuson lo. Lasi la neli hidi ajo abang ke non ta gujal kado pusi pu neli mena mati damde lang he. Hemprek long elu pu ansi matha le neli ke. Lasi hidi abang ke lang bisin, lapuson lo. Ante non Dorsing Ronghang akehai alangli BJP aticket pen non MLA kachedandunji ke thang athe ta avedetlo. Ave. Athema Hemprek amen pensi BJP atum ke haladak Amit Shah kevangji ahut ta mei phalo ke dei. Mei phalo lapente ongdung arat atum haladak Hemprek amen pensi arong arong pen ta dak chetodunlo. Neli mena ta koi dun lo. Oi. Lama no neli nangdunpo. Lason lo Hemprek kelongpo. Puja lo. Oi. Lasi neli pen anparta rong asor atum aphan ta dunde de nanglo dunnoi. Hemprek kelong hoi ke ningke parong nang puja le neli ta. Kalang. Lasi kadokave nangdun paklo. Aphi abangke chiru abang chiru lapuson lo. Kalang. Hala ning matha pen lele ta duma titi. Masa ning oi dak lo kado. Kalang. Halabangso kachiru ahut, rat kachiru along, lapen isi asong atum kachiru dothulang. Neli isi pu kepudam abangke risim kangtang ke-ot asong atum. Risim kangtang ke-ot asong atum abang haladak hanglo, Hemprek nangpipo pu amen pensi, hili pesang. Kalang. Seta alanglitum ta Hemprek longledetlo, chevang ruklo. Chevang ruklo. Lapen Hemprek ke nangpi thekthelo mate Hemprek alam ke ithenat ta ave pusi risim kangtang ke-ot asong atum ta ningje daklo. Kalang, kalang. Lapen non abangke ha Delhi ponthudet atum aphan. Hai, hai, hai. Delhi ponthudetlo, haladak ke Hemprek alam doji ne ave ne. Doji pu ke ning theu ne pinlo, athema kipivekji pu tangte Amit Shah dak si ningjepo ke ante. Ta ningjedetlo. Non abangke ha Delhi si atum aphan ponsi dak ke lo kapachetok bor-iji aphan ning klemdamlo. Lasi ining ketheklong ke halabangso accord along ke Hemprek ke avelo. Ining ketheklong ke kedamtang sorkar pen koson alamdon kachetok, la Sixth Schedule kapahenoji aphansi nangklem ni po. Lapen lasonsi ning thelo. Lasi lason Sixth Schedule aphan kapanohok, Karbi lapen Inglong aso aphan kapanohok alamdonsi latum chetokdet pulo tangte nangli assembly along kopilo nangli klempo? Ilitum jongsi hedi, neli si haidetlo. Abar ke hat pen ke hedi. Pulote laso alamdon, hala aphrang aphrang kachetok abatai batai ta Sixth Schedule loksi paphu mati. Sixth Schedule loksi paphu. Lasi non thot sitame lason Sixth Schedule kepaphu alamthe si haladak ketok pensi jongsi chetokdetlo putangte neli abangke labangso alo abangke othekpo. Othekpo assembly along session ahut sitame hedi neli pu, madu aphan nangle pin pensi neli kingse dakpo. Lason nangsi klempo, lapulo de. Withdraw nangpo, chen sudah nangpo. Chen sudah nangpo. Kroikre lo. Government chen thuvek no. Lapulo. Tangte ilitum theklonglo dei, Howraghat LA along a candidate jasemet pen haladak ta BJP a candidate akehai Dorsing Ronghang lapen APHLC a candidate akehai Suren Kramsa angbongsi chedampo. Lapen BJP a candidate atum kamatha kopilo? BJP a candidate Dorsing Ronghang pulotangte lake BJP high command kekroi abanglo. High command kekroi abang pulotangte lake Hemprek pachetok nangne pu kekroi atumlo ke ante. Laso apotsi ladak ke Hemprek alamthe ke avedetlo. Lasi Hemprek alamthe avepin pensi non Dorsing Ronghang ke election abangke chedamdunpo. Lapuson apor ahut dak Howraghat LA atum alangliphan vote jokji ma jokje ma alanglitum metha nangpo. Lapen jongsi Hemprek avedet mate Sixth Schedule kapaphukji alamdonsi kachetok pulotangte alangli ke assembly along chedamdun tutpo, alo amatsi, halabangso aron amatsi ingsekpetpo lapen labangso aron abangke withdraw nangpo mate che-en sudet nangpo, kroikre lo, lapu-ansi alangli chepharanglo. Lasi ladak ta komat aphansi kroi nangji ma, la nanglitum kamatha pasik nangpo, Howraghat akehai Bikram Hanse. Akehai Bikram Hanse haladak chedamdunpo lapen jasemet pet kachephoji ke haladak ta BJP a candidate Rupsing Teron. Lapen Congress a candidate ta doji Augustine Enghee, seta hala ke non amat hadak thek reset atum, kachecharmu atum kaningje ke Congress ke nahok ta ledundelo pusi dak keningje. Kachepate along ke ledundelo pusi jongponlo he. Lasi Congress aphan ke itum dak jongpon pusitame Congress pen BJP ke kamatha isivet apotsi neli pangrum rapetpo. BJP atum nangli keklem kedam along nangkekhamkhe atum. Alanglitum ke hala rat atum akemang kopilo pu laso kachinidunji ke helopiklang, hala helopiklang. Alanglitum ke democracy mate la ilitum adet kachari aron aphan anta kroi ingtungte lapu-an angdeng. Laso apotsi nangli mei kedo kedam ahut ta nangliphan khamkhelo ke. Ta nangli pherepin masi nangli chedamdunlo bon. Haladak arat aphan kopi pi tong rong asor aphan kopi pi tong kethe de halaso alam nangthanji ma BJP atum pen. Kadokave aphan ta kardom, viewers do-an aphan ta, Karbi Anglong arat, kachinghon arat do-an aphan ta. Chorolo alangli, ilitum anchor alangliphan labangso alam nangkejai aphan apor nangpi apot. Bithung, especially Bithung along, ilitum angkangpi abangke Vothatlangso constituency lo. Ladak abang masap-o nelitum mei kedo kecheng penta nangkapasiksakdun pen nonpu anta nangkapasiksakdun bom lang. Labangke neli puji abangke ilitum Bokajan constituency along pen det le anti tribal force kedo kalilo. Vothatlangso constituency along mata tribal atum amatsi anti tribal asai abang nangkedengdunlo. Lasi nelitum mei kedo dam along anta, Bumuatar along sonson ta nelitum hadak kopi pusi mei kedo damlo. Nelitum hadak mei kedo dam ke lake Scheduled Tribe atumsi hadak kedo, Karbi atumsi hadak kedo, Dimasa atumsi hadak kedo, Garo atumsi hadak kedo. Laso apot kedosi nelitum hadak mei kebidam, awareness program kebidam. Laso along nangkachejokdun abangke lake anti tribal force atumsi nangchejokdun. Lasi neli puji pu abangke non haladak nelitum BJP pen MLA aticket kipi. Alangli ke inut tribal amonit lo, tribes amonit lo, puvoiphit seta alangli BJP pen ticket kelong block ke, lake ilitum tribal a-against, mate Sixth Schedule a-against kaningje dak public along, high dignitaries level a-meeting along, alangli public alongsi against the Sixth Schedule alam public along ponlo, laso pensi alangliphan ke MLA a-seat aticket pek ponloklo 2021 assembly aphan ma. Sixth Schedule aning kedokde ajoinesi ticket akelonglo. Exactly, kalanglo. Aji ho pame si kata no kontak kena. Kalanglo. High dignitaries a-meeting hadak do, CEM amat hadak do, lapen ilitum honorable MP akehai amat halaso meeting along do, lapen Team Karbi Anglong 26 MAC atum hadak do. Neli nangli along mathupo, seta laso apor ahut chingki sinang. Neli karju abangke Diphu LA along candidate akehai J I Kathar aphan si arjuponpo. Pu alangli pen pulo. Non haladak Vothatlangso LA along a-candidate det kalilo. La Longphli, Howraghat, Diphu, Ingharadong, Bokajan, lapen Vothatlangso a-candidate atum anta Sixth Schedule kekhamkhi aning kedokde, inglong aso atum an aning kedokde ajoinesi ticket kelonglo pusi chepharang alangli. Laso aphuthak nangli pilo puji ke. Neli laso alam kadokave ta itum mathabomlo, lapen chini kachini nangji, ningkan kethom bak aphrang dak Assam University atum isi a-seminar bilo la Sixth Schedule aphuthak. Lapen haladak lam kaningje resource person pulo, lam kaningje ketok pen kipi. Lam kaningje atum, ajahak atum ke Bongo Sena, Bongo Sena atum. Bongo Sena mane Bangladeshi asor. Halatumsi dak India nangdodunlo lapen alanglitumsi, alanglitum ta lam nangningjedun. Lapen haladak alang kaningje ta la Bongo Sena atum abangke Sixth Schedule ke varphit nangji pusi kaningje labangso. Nelitum inglong aso atum abangke Sixth Schedule nangji pulo, alanglitum ke Sixth Schedule varphit nangji pusi kaningje. Lapotsi non langdamtha. Hala Sixth Schedule nangne. Rupsing Teron akehai ta pulo, alangli ke therak meme alam he, alangli ta Sixth Schedule apotsi EM kecheplang he, seta alangli konatsi, kopi apotsi alangli EM kecheplang ma, kacheplang long ma, la ta chechinine si, amethang anghoi si chesak lamlam abisar le. Di, amethang anghoi chesak lamlam lo, lapen kiputhu ke Sixth Schedule ante, achu chingtiptedet nangji, aso ta chingthithedet nangji, lang ta chingluledet nangji, ape ari ta chechokchedet terbang nangji pusi alangli puthu. Tar mane amethang chesak lamlam lo, lapu alam abang. Lasi alangli ke hala Bongo Sena atum hedi alangliphan aning dokpiklo, lapu. Lasi Bongo Sena atumsi alangliphan kangvai. Anke Bongo Sena pulote Bongo Sena atum ke non amat ke BJP alongsi dolap ke ya. Aphrang ahut ke Communist alongsi dolo, CPIML alongsi dolo, ahut ke Congress along ta dolo, ahut abang ke Naxalite pu ta chipulo, lapen non ke BJP alongsi dolaplo. Lasi halabangso a-group, a-BJP a-group atum, Bongo Sena a-group atumsi la alangliphan kangvai. Lapen alangliphan jongsi Karbi atum ta pehaidundetlo pulo tangte, alangli ke abinong ke Bongo Sena a-MLA lo cheplangji. Amahang ke arje kado ke lake Karbi bom pa. Seta hala ajakong abangke, political ajakong abangke Bongo Sena ajakong lo, alangli along kedoji. Son thakthaksi, Engleng akehai, Bidya Sing Engleng kehai ta Sixth Schedule abirudhe ningjepiklo kedi. Neliphan ta nangpulo. Alangli Sixth Schedule thanvaret apo si kacheplang kangtung pule mati di. Anke Sixth Schedule ke kitap pina, lake gyan alam, gyan alam ke jok than me ke. Lasi neli ta alangliphan halabangso ta pudunlo, pai ko nang ta thanvaret la ta nang ta aphu le cheplang thunon he pu neli laso ta pudunlo. Di, lasi hala alangli chethan aling seta Sixth Schedule abirudhe kaningje pen apotsi la Bongo Sena a-group atumsi lapen Sixth Schedule kelang un-e atumsi hedi hala alangliphan ta ticket papipi toi lapu ya alang e. Tangte so, BJP asong along pen abangke la Sixth Schedule kelang sele atum aphansi ajakong pipo, latum ajakong pen aphansi Sixth Schedule panahokpo. Kalang panahokpo. Lapen Karbi atum aphan, inglong arat atum aphan anke dong sitsit detpo. Lapen alongle aphelang anta nangthilappo, sakori ta nangthi-etlo, ako nangthi thumuchotpo, longle anta cherai thumuchotpo. Bang putli. Itum methang amonit aphansi bang. Oi, itum amonit aphansi pacheklempo laso akarbar. Athema halatum aphansi apehailo ke, ilitum amonitsi. Lapu ya, lake masor telere mas bhaja pule ya. Isi ejon a-ok athu pensi labangso ok aphan ako bhaji thu. Tar mane ilitum Karbi atum ajakong pensi Karbi atum aphan, inglong arat ajakong pensi inglong arat aphan papithupo, lapule pahajipo, lapule ya. Ibiji ke. So thakthaksi hala Dorsing Ronghang akehai ta ningjelo Sixth Schedule abirudhe. Momin ta ningjelo, Doctor Momin ta, alangli ta Sixth Schedule apotsi alangli ta MLA kecheplanglo. Seta alangli ta so thakthaksi amethang abisona ta chesak lamlam lapulo ya cheplang abangke. Pulo tangte, nangli pudamji athepi abang lahelo. Dorsing Ronghang kehai lapen dak asitin LA pen a-candidate atum anta. An kecho pensi kerenglo, seta an abang masi chesak lam. Chesak lam. Lapulo ke, kalang. Athepi alam abangke. Kalang. Tangte non neli dak Vothatlangso LA along a-candidate aphan si ponsupo. Non a-candidate atum anke Sixth Schedule ke kelang sele thektiklo. Mate BJP aplang pen amatsi inglong aso atum ajakong kethe ke asap lang un-e. Lasi non ketheklong abangke asitin LA along ta non bisar alam, inghan adong LA along ta Jogot Sing Ingti kehai BJP MAC alang ta ningjelo. JI Kathar mate Sixth Schedule kethanver abangphu along chelangdunlo pulo tangte neli tin nangronde. Hem ke dip atin. Lapuson ningjelo. Lapuson thakthaksi Howraghat LA along Dorsing Ronghang akehai ta Sixth Schedule aphan kelang selet alamthe ningjelo. Lapuson thakthaksi Diphu LA along candidate kehai Bidya Sing Engleng ta ningjelo. Laso angbong pen kekhamkhe Sixth Schedule kethan kimum kapare along kekhamkhe ketir kring ke, lake Vothatlangso LA along jasemet pen Bithung a-constituency, Tuliram Ronghang akehai a-constituency along. Lapen hadak aso angbong akesung pen kachechak nai ke nangli henlo hadak, jasemet pen Vothatlangso along. Lasi hadak neli social media pen kita theklonglo. Akehai Selongki Bey hala ward commissioner atum sitame rat aphan la mei along kejaijai abangke. Nanglitum akaprek aparty aphan jongsi jok pulo tangte nanglitum aphan thang abasai ta pipe, lason puson kether dodo. Lapen mei kebi ahut ta Sixth Schedule alo lapen nanglitum amotor gari anta nangthorpi lapji. Lahai alo thanri pusi dak nangliphan thankhelo. Lapen nangli hem anta bang puta puson dolo. Kalang. Lapuson ajakong langno aphan nangli chedan nangpiklo. Laso alam athe nangli chedan ik tha, chethan ik tha. Sorry. Mainly, neli abangke Bithung constituency along apotsi che-face abangke che-face nanglo, kedamtang apor abangke. Lapen alanglitum ko-an ma ilitum aphan nangkapasiksak tame nelitum abang ingtondedetlo. Athe ilitum APHLC ke isi aron pachini aphansi ilitum kemang. Laso aron kapachini kopi aron lo, ilitum Sixth Schedule, Sixth Schedule alam kapachini aphansi kemang. Lason thakthaksi bithumdedetlo, ilitum Karbi Anglong angkangpi ta, IL-18 ta, ilitum pale dam-etlo, atok anu anta. Lasi non abangke haladak ilitum aphan an nangkapasiksak dun penta, non abangke un-edet asonsi alangtum aphan theklonglo. Non abangke ilitum mei kebi dam abangke nangpasiksak dunji kalilo, non abangke alanglitumsi opposition asonsi manchuronglo. Ilitum APHLC atum abangke ruling party asonsi itum dak kemanchulo. Lasi kopi pusi non an nangkapasiksak mane itum over laso step an kevang un abangke rat atum nangkachetongdun kedo aporlo. Lapen ilitum asar J I Kathar sir pen nangkejapon labangso awareness program abangke rong arlo anta labangso level abang non vanglo pusi nelitum an theklongpon. Sitame ningduk alam abang lahenlo, ilitum Karbi Anglong Autonomous Council along kachari atum, Team Karbi Anglong, alanglitum ajahak a-leaders atum mate ajahak agunda ke-create dolang. Lapuhai agunda ke-create abangke alanglitum nang anta che-control un-elang. Lasi non mo pen ilitum amen kini non abang jongponpelo, tame ilitum anchor pen jongpon jaijai amen dolo. Alanglitum abangke lahai atum aphan, alangli hai atum aphan abangke nang anta alanglitum che-control dolang. Lalo. Lapen BJP party atum, alanglitum council along vangve ako, state along vangve ako, lapen ha central along vangve ako tame alanglitum a-agenda kopi pima kedo, inglong aso atum aphan, North Eastern state atum aphan kopi pima nangkechak, lahai abangke non kejut apor abangke ilitum thekthu longle pin. Ilitum aphan pulo indigenous mate tribes atum aphan akeraikom abangke thedungji pusi dak alanglitum kechengkeng ako kaningje. Small state a-provision agenda doji pusi alanglitum 2014 MP election, Modi Prime Minister candidate keman ahut ta kapaklangpon. Seta pini arni nalo small state agenda ke. Small state agenda pu tame lo, dak itum Karbi Anglong abangke 244A ke lake special provision si kedolo. Pulo tangte la special provision abang pi pulo itum aphan nang-otpedet ke. Lasi pini arni BJP arat chari along kedo a-Karbi lapen inglong aso atum an tame matha melo pusi nelitum dak laso ahongjai pen nelitum chinongri ponthu. Athe non het jong ladak ilitum along Home Minister vanglo Amit Shah, Den Arong. Halaso klam along bi ha. Hidi along. Halaso hidi along vanglo. Vang pen Karbi Anglong atum atok ano, nelitum ta Vothatlangso LAC 9 constituency lo. La 9 constituency along pen ta menang amuluk atum nangchetongdun. Lake BJP atum ta nangchetongdun kali. ASDC atum ta nangdun. Rat si kachetong. Rat si kachetong. Nelitum APHLC atum ta nangchetongdun laso. Kopi hang nangdun ke. Nelitum akemang labangso abang declare tangvekpo, palong ke longji arni, mane Phurkimo along nangmanpo pusi nangchetongdun. Choche junje, the-ang-e pen alangtum nangchetongdun. Sitame laso arni labangso alam abang thang pale lepinlo. Monit si thithu, monit si thithu do, nane osovar ta kevirthu. Oh, kalang. Lahai kaprek kaprek a-incident si keklangthu. Lason thakthaksi, laso amei jutkok aphi, ilitum nang kopilo kethekthulong ke. Ilitum non dobom a-CEM Tuliram Ronghang akehai press along vang ke di, press statement alang bi ke di. 244A jongsi kehang ipute Semson Sing Ingti a-garden along todam phrong phrong chore chokche pu ilitum aphan nangpu, alang kopisi nangpu arai do. Pini arni APHLC atum council along lutlelang, assembly along lutdun longlelang, parliament along lutdun longlelang. Sitame nelitum akam asai cheklembomlo. Seta alanglitum council along ingni phrong pen alanglitum kopilo keklem thek la 244A. Court case ta pass-etlo itum. Oh, court case ta pass-etlo. Rat akemang pusi lahai asai ta kedengpon. Council si klemkledet ke. Ta pini arni pi pusi council atum power dokok anta, council along ingni tan anta, state aphan che-convince ta mane ha central anta rat aphan la train pen kepon jonghu akam si klemrong pi pulo. Pulo tangte, mo nangli kipu, dak la Semson Sing Ingti amirbi along tot phrong hemprek kehang ke noksa neli pusi pulo ke di. Seta hala Amit Shah kevang ahut ta hala ke BJP atum ta nangchetong kalilo kente. Kalilo. Rat si chetongpen lo kente. Kalang. Ke rat chetongpen ahut pi pulo latum pi chekede ke. Laso alam ta itum arju nangkokpo. Kalang. Lapen nanglitum a constituency along lapu-an ladak nang khamkhe lapen kepasiksak lapen rong rup arlo ke kether kehap dam dolo pusi nangli ahin pen pulo. Kaprek asong aphan jongsi nanglitum jok pulo tangte sorkar pen avarsai thangta pipe pusi. Pulo tangte BJP asong pen akamatha ke la esonvetlo, latum akamatha ke netum aphan, mate BJP aphan komat mat atumsi vote kejok ma latum aphansi pichotpo. BJP latum aphan ke sorkar ke BJP aphan chot. Anke det arlo, det arlo pu nangnelo Bithung a constituency arlo mate BJP atum det kalidet kente. Kali. Haladak kaprek kaprek asong atum dolang kente. Halatum aphan ke varsai pipelo mate. Non BJP atum kamatha ateng pute lapu henlo ke. Kalang. Lasi laso akamatha aphan nangli haladak chedam nangpiklo. Kalang. Netum theklonglo labang ke. Lasi non neli kajutang tui pu abang ke ilitum Inghan Adong LA along candidate ke Samson Teron aphan kajuponji pu abang ke election apor ahut la tangka maha kehang kerek ihin damur, ihin damur. Jasemet pet la Sangtimar atum pensi lahai japonpo ihin pu kehang dam ason dopikpik. Laso nangkejapon ke lake Congress asong pen nangkachari ahutlo. Hako ahut ladak kachesong kangthur ahut ke halaso ahut ke rong arat atumsi tangka maha kadokave ta latumsi chirung cherek pen ladak pidunpo. Lapen thengme lang kopi mate ko don chirung cherek dunpo. Sita non akai abang ke prekdaklo. Non abang ke election kethur pulo tangte tangka maha kehangdun nangji aporlo pusi patharonglo. Setame non itum isi kachelak theklonglo. APHLC asong atum non kachesonglo pu pen ke non ke rat atum ke kachetun nangklanglo. Nangli inut boreng avarsai avelang. Nangli non hetsi nangli LLB mate aron abang, aron kacharli tang abang nangli LLB pass etlo, nangli aron chini pemelo. Laso apotsi nangliphan ning nangkachethe pen hadak Karbi arat atum nangliphan ke tangka nangkehang kalisi, nangli along sika isi hini avedet seta nangliphan nangkachetudun non ke rat atum. Laso alam abang non APHLC along laso abang nangkachetudun apot, nangliphan nangchetudun apot nangli ning kangsam alam nangli chethan ik tha laso abang. Akhiro pilo lake mepik alam lo, lapen lason a platform hedi pinangan atum amonit atum ke chethan ingtungdun sitame longledet hedi. Neli chot kali, kaprek akeduk det atum, neli pen akeduk atum ta dothulang ke. Neli pinangan atum asong nung thurlo. Dei, lapen cherot kut pensi klemlo. Sitame Congress nangcharilo pu pen ke rat atum abang kachesong ta langdet asonlo. Lapen inut banghini atum jongsi akeme asai klem lote halatum abang aphan ke tangka pen dampo compromise an deti. Either latum laso asong jat atum aphan, leaders atum aphan ke tangka pen convince po namdet deti lason pong ke hala kaprek atum aphan ke pamang huprong lasonsi do. Lasi neli non ketheklong abang ke lahenlo, APHLC jasemet non ove kimi lo lapen pu akehai Kathar sir pensi lead ponlo, lapen ove kimi atum ta dunbomlo. Lasi non ilitum abang ke free and fair election dei, ke hala constitution along ta dolo. Laso free and fair election kavedet ajoinesi ilitum akemang tame ikukdet tilo. Athe komane plang-o amonit jongsi amonit ke, monit kepathi amonit ta hailo mene, ne records meme helo amonit ta hailo mene. Sitame alangli along tangka do-opo. Lapen tangka do-o pen ajok alangli abang. Isi bihin amo apor en sinang, neli laso alamthe nangliphan puthot nangjuithui. Lasi non apor abang ke neli kachiningri abang lapu henlo. Bihin amo aphan itum asapso apor enji, mate kesang asonlo atum apor enji. Lasi nanglitum nahok kacheterek ri, labangso a Sixth Schedule a page along nanglitum do-ik non dak live puthot itum vangthuji. Non apor abang itum asapso kesang apor enji, kardom.